nigo bamenyi ane nabagutumika epara ya Nyangoba nyonchonoria goika hoteli kwa wote banyere ko bagwesoke na kwemurunganiria anene ogotarosigo gwepara iyo ase ebiri bitambe bono nigo nonyana babiri bakumochia umunyakondo yobetega kwewa etenda yokorosia epare yokorusia umuchanga se chinsemicho ase batere na nero beteka gusaria epare yimono na mono kwemurunganiria ogosareka wechpara chinyinga chinsemicho echo chitariweteka anene gento kiabereye kwerania obonchoreria magega no bosombi bwa boda boda umuriki oito Paul Kapokara banyara ko bagusanga muri abamenyi bensemiye na gutwariganira gotiro kubatia abamenya baiga kurwasa chinseme chiga chanyonchonari abo baigo bale anene abonchiriri aba boda boda kurwasa chinseme chiga bagutumeke bare kuri chinsamo chiri chanyangoba nyanchonari gwika hoteli kwa wote ingobe sokiri na kwemurunganiria obube bwe bare yokorenganamo buna bakwerera ona gaga usikweya ochomunari no yagitega saririgwa bana mbariko gende nsoko bana mbariko gende sukuru bono tokumekie ntutokumukia makombe torengani tuyarenge buyakerenge nti nari acha kutie tugotugorirwa otugorirwa bono yabere ritimo bono ritimo angombe yokogorwa abantu rokire bingwere ebagocenga oyo goso agocia kibese ngai korusia na kingo etere meteme chamuri nchako none ko umwana obune kire gocia riro mariabe kai gotike si arenga gitigero nigobe murunganirie ebara nene kuri chinsamo chiri chanyanchonari gwika hoteli kwa wote yokorenganamo na barabwo yabage gosaligwa amono yocha kurusia umuchanga saya yentukirira ebare yokouba epare gesere mire moisimi gwagitakarema nabari metese nare gweti chiombe gochiroche na cheti buye no moisimi wa gechura yerimete abana ale gotirimbu gichombe buye na chigiroche lakini no nkaro tamasanga ka kurumate igebwate sitenene no ene pikipiki konyama sanga ka koru no nyankoru nyabitase kwa gori koru sikuru ligoma igego sinywa nigo baerere enjira enibe nyinga yasirira saya nabange babo kugendera kumya kubwatakanamo ne ebitonge bingi birase chibale chiga epare yentu agaitira matuka maega asoko koba abantu ne bimeri byitu byarusi umugondo no nyamatoke twaguturumbo kichima atabuya kwende pare ye ya unchuka gafura bonega no ligereritia ayo motengeli mintu pare ete wete kapi nchebuno machiama nagambire bina na ngere korosa ege kogera abana boda boda bane bagonya ko kugweria abaji customer nyamangina njaki bakubarusi nyagitari keroka kwanyara batereririe bagure bono muchando monene pio toberere no bwa mabuta nonye twakeri buligori bono biticha njayebwe Paris etokorusia abasirika nyanchorori kobaira biticha ebone kubete itoira naende buna kare twagaitire ngakiria makori toende nyankuwe factory kuru nyanchorori togenda mabuko katuturumbuke guchiri goma tuma guchikwenda biticha bone tokosaba bangina siringi 150 litu kuri Jumapili kogende kanisa ngono bamo mochiro mu MC kurasora ngore ko musikenya mbega gisesa asekerenga niga gendere ko bagakombya bamenye kuratsinseme chiga segeka na gotaigwa eberero byabo gaki nare ko gusabaiga utakoire nie para muna yarenge no tato akende ire nie para ekiagere pare igo tuete tia bagaga tugesaransa ise tugaitie para tukara tuachane kirama tukamange aena yengo ko yeticha diboni ko bolinga ayana are ire likuariete kara tuange fenja singango torosali ole para omweli oye bono niko bamuganira omwemsi onyega kurasoro ngoroiga osegasegere ngane ye igasobwa ngo bunenchire ya moyoko batolia onyega toigwete aije arusia marabaya gosarosie pare ye buna tebete ngo yegare inyiwa eira ne buna yagarde ayo morai e pare yo kara kwanyorete neri korie sono gwete tukabori chukura tukabeka namo ya ngakie pare yakoba ya metukamanya ko unge pare ya one tukukare ngakie pare ko ni goyo ko ne tingo to muborie ginko reporter geta seni kya wanje te kya Ndizi TV kurugiga chinseme chiga chanyanchonori yogo tokeme ya ewade yiga yeli gwa meme bunga yabwo tutu wa masaba inche konkoro kwa Polycarp okara